Sylwester Hasny spodenki żółte, Michał Sobiech spodenki niebieskie. Sobiech, Berserker z Team Bielsko-Biała, Hasny, Kamehaus, Kędzierzyn-Koźle. No dużo bardziej Hasny jest doświadczony w porównaniu do Michała. No i ta kategoria przede wszystkim jest bliższa jego warunku. Jeszcze tak uprzedzając wszelkie pytania, no Michał dalej ma ważny kontrakt z KSW. Niestety te kontuzje spowodowały, że dość długo go w klatce nie widzieliśmy i teraz zawitał tutaj ponownie do Silesian MMA. Ale mam nadzieję, że już w niedługiej przyszłości go zobaczymy ponownie w klatce KSW. Odnoszę takie wrażenie, że Sylwester Hasny jest strasznie spięty. Mocne te wymiany. Tutaj nie ma czasu na błędy. Widzimy tam rozcięty łuk brwiowy Michała. Cały czas wysoko te ręce u Hasnego. Tak, lewy, prawy, który doszedł do celu Michała. Wyłapany teraz ten low kick. Mocno skupionym zawodnikiem jest Hasny. Tutaj widać te doświadczenie, które wniósł do klatki. Widzimy teraz narożnik Michała. Oj tak, wyłapał nogę, dostał prawy prosty Michał i coraz bardziej rozcięty ten łuk. Tak, i dał się też zepchnąć pod siatkę. Cały czas na wstecznym. O, właśnie. Pięknie w tempo. Pięknie. Zamaskował, wszedł i bez większych problemów sprowadza tą walkę do parteru. No i teraz pytanie, czy będzie chciał kontrolować, czy będzie przechodził tą pozycję. Widzimy aktywny bardziej Sylwester z dołu. Ale mniej więcej połowa walki za nami. Michał stara się skontrolować pozycję. No widzieliśmy o tym doświadczeniu. Tutaj 5 walk zawodowych po stronie Michała, aż 18 po stronie Hasnego. Ale widzimy cały czas ten łuk brwiowy krwawi. Idzie po ramię Hasny, po rękę, może będzie łaszczył się, spróbuje. Ale mądrze teraz dobrze to zrobił Michał Sobiech. Pięcie za plecy i teraz czy będzie kontrolował, czy nie zostanie zrzucony. No i teraz przypomina mi się walka Andrzeja Karkuli z Patrykiem Martenikiem, gdzie ta pozycja była przez większość walki. Tak. Bardzo ładnie zapięta ta jedna noga, wpięta druga, mamy plecy. Mamy minutę 40. 40 do końca, to jest bardzo długo. Jeżeli Michał jest przy swoim narożniku, jeżeli teraz umiejętnie będzie słuchał, poprawia nogi, widzimy. O, teraz. Musi iść za swoim przeciwnikiem bardzo dobrze. Przybył Michał Sobiech i to on znowu wyłapuje nogi. Kolejny raz sprowadzi, czy będzie wyniesienie? Tak, od razu do pozycji bocznej. No i teraz tutaj będzie starał się przechodzić kolanem, gdzieś wchodzić na korpus. Sylwester będzie się skręcał do boku. Tak jak widzimy, wkręcił się nogą do półgardy. Jest tam mocno wyłapana ta głowa, ale podejrzewam, że raczej nie ma możliwości uduszenia z tej pozycji. Nie, myślę, że tutaj Sobiech jest wysoko na nogach i ma dużo miejsca, że nie zagraża to jemu. Bardzo mądrze teraz wykorzystuje, że Sylwester ma zapiętą tą klamrę, nie może się bronić rękami, więc uderza na tułów. I te uderzenia może nie wyglądają efektownie, ale robią dużo szkód. Tak. 15 sekund do końca. Pod gradem ciosów leży teraz Sylwester Hasny.
Oj tak, bardzo ładnie zaznaczył i myślę, że dużo szkód narobił pod koniec Michał Sobiech tutaj. Tak, tak. Piękna, piękna runda. No i widzimy, że Michał ma tutaj oko naprawdę wyłączone. Jeden z tych ciosów zadanych stójce na początku walki, tych prawych, gdzieś tam uszkodził ten łuk brwiowy. O, to widzimy, że to takie ciosy, które nawet do końca nie doszły. O, może jeden z tych potem poprawił te Łapanie rozcięcie. tak i to ten Tak, prawy, on chyba poprawił to rozcięcie. Tu idealnie pod ciosem w tempo. I kolejny raz. No i jeszcze była ta niezwykle dynamiczna końcówka. Tutaj jeszcze te ciosy na korpus, ciosy na brzuch, które na pewno odebrały sporo tlenu. I tutaj się Michał rozkręcił. Szkoda, że troszeczkę było blisko końca tej pierwszej rundy. Tutaj Trochę pół minuty wydaje mi się, że za późno, ale niepotrzebnie troszkę wstał Michał i dał dzięki temu zmienić pozycję Sylwestrowi, bo tam nie było aktywnej obrony. Myślę, że jeszcze dwa takie ciosy, dwa łokcie i sędzia byłby to zmuszony przerwać, ale to już historia. Wchodzimy w rundę drugą. No, Hasny musi uważać na te obalenia, ponieważ tutaj w tej pierwszej rundzie zdecydowanie zaspał. Bardzo ładny taki stąp teraz na udo w wykonaniu Sobiecha. Zmiana pozycji, kolejny stąp. tutaj widzimy, że Sylwester ostrożnie. Tak, tak, ale bardzo też czujny w tej obronie jest. Tutaj wszelakie kopnięcia, uderzenia, no to blokuje, wysoko są te ręce. Ale to on ustawia Michała pod siatką, to on stara się wywierać presję. Myślę, że tutaj przewaga fizyki jest po prostu po stronie Hasnego. Jest zawodnikiem, który więcej kilogramów wniósł do klatki. Pięknie w tempo wejście. Próba wybronienia obalenia. Tutaj złapana głowa mocno. Oj, próba gilotyny. Rozpuszczenie i to teraz Hasny zanurkował po nogi. Znowu próba gilotyny. Dużo tego spięcia dzisiaj Hasny nam prezentuje, ponieważ wcześniej już też ta ręka była wychwytywana, ta głowa była wychwytywana, te ręce były w tym takim izometrycznym skurczu. Tak, ja myślę, że wpiął się do gilotyny, wpiął nogi. O, jest ciasno. O, jest ciasno, ale wychodzi cało sobie z tej opresji i znowu on jest zawodnikiem będącym na górze. Ładne te krótkie łokcie. Najpierw z lewej ręki, teraz prawa. Ciosy na korpus i kolejny taki śliski łokieć. Mądrze sobie walczy z góry. No, można powiedzieć, że walka jest naprawdę dynamiczna. I teraz, czy Michał będzie przechodził? Oj tak, i Piękne są te łokcie. pierwszy łokieć, spycha głowę Sylwester, tutaj będzie próbował się wysuwać. Kolejny, no naprawdę tutaj mamy cały wachlarz łokci. Były to takie spadające z góry, lecące od dołu, ale teraz taki spadający. O, kolejny mocny, solidny łokieć, popsturka. Jasny Sylwester jest tutaj w opałach. Tak, a tu jeszcze 2 minuty do końca. Ta kontrola po stronie Michała jest naprawdę dobra. O! Kolejne, no nie ma na to recepty Hasny. To są dla niego bardzo złe informacje. A Michał dalej dokonuje powoli dzieła zniszczenia.
ciasno, kontrolując, idąc za tymi biodrami. Hasny próbuje uderzać z dołu, ale zupełnie inna wymowa jest tych ciosów z dołu, a tych lecących z pełnym impetem łokci. No ale mieliśmy okazję nie tak dawno na Stadionie Narodowym zobaczyć knockout z pleców. No tak. No niecodzienna rzecz. Pierwszych w historii na szczękę. I myślę ostatni. Takie rzeczy się nie zdarzają. Tutaj już minuta do zakończenia tego drugiego starcia. Cały czas z góry Sobiech zasypuje ciosami i łokciami Tak, swojego przeciwnika. Dosyć bezpiecznie stara się wygrać tą drugą rundę. Mądrze, tym bardziej biorąc pod uwagę to rozcięcie Sobiecha tutaj. Trzeba po prostu być zawodnikiem z góry, trzeba zaznaczać swoją przewagę. Właśnie tymi demolującymi łokciami teraz zawędrowali pod siatkę. 25 sekund do końca. No i tutaj Hasny Sylwester powinien rozpinać nogi i próbować wypychać się jak najbardziej do siatki, uciekać, szukać tego trzeciego miejsca, trzeciego punktu podporu. No i koniec rundy drugiej. Ja myślę, że tutaj rozkręcił nam się Michał. Przed nami runda trzecia. Zauważy tu ten high kick, no musnął palcami, w porę odchylił głowę Hasny. A tutaj ta próba gilotyny, rozerwania, pójście po obalenie ze strony Sylwestra. Jest większym, jest silniejszym zawodnikiem Sylwester Hasny od Michała Sobiecha. To tutaj... Michał się bije w kategorii niżej, więc... Tak, tutaj widać tą różnicę w kilogramach, które panowie dzisiaj wnieśli do klatki. Ale bardzo mądrze to Sobiech niweluje. Ja myślę też, że ostatnia odsłona tego pojedynku. Sylwester tutaj On bardziej agresywny wyszedł do tej rundy trzeciej. stara się ustawić Michała. Że w tej strategii Sobiecha wiele się nie zmieni, czyli najpierw stójka, ale wcześniej czy później będzie zanurkowanie po nogi przeciwnika. Tak, gdzieś tam próbował rzucić tego stąpa, próbował wbić jakiegoś takiego fronta, cofając się. Naprawdę bardzo ostrożnie Michał tutaj walczy w tej stójce. Myślę, że poczuł te ręce. No i myślę, że też fakt, że te rozcięcie na tym łuku brwiowym powoduje, że no nie wchodzi. Pięknie w tempo. Idealnie. Pięknie w tempo obalenie Michał Sobiech i na plecach Sylwester Hasny. I czy coś tutaj się zmieni w tej trzeciej rundzie? Czy będzie... Oj, trójkąt, ale bardzo ładnie teraz wychodzi szybko z tego Michał Sobiech. O, i Michał przechodzi do pozycji bocznej. Myślę, że czy tutaj będzie wejście za plecy. Ładna kontrola. Tak, i to są naprawdę bardzo dobre informacje dla Michała, ponieważ mamy 3,5 minuty do końca. A on przechodzi sobie teraz do dosiadu. Stara się zmiękczyć swojego przeciwnika tymi uderzeniami na korpus. Oj, tak, i myślę, że zaraz się odchyli i zacznie bić łokciami albo przejdzie za plecy. Myślę, że czeka właśnie na ruch Sylwestra. Oj, tak. Ale potężne te kolana. Straszne są te kolana, straszne. On chce, żeby mu się odkręcił. Chce złapać ręka, głowa, duszenie, ale Sylwester nie chce się przekręcić do tej strony, bo wie czym to grozi. Ale niezwykle twardym zawodnikiem Sylwester Hasny.
Tak. i zbierał te łokcie i teraz te kolana. Naprawdę tutaj Michał, chapeau bas, że wpadłeś na pomysł na te kolana. Przejście pozycji. Czy będzie dosiad? Jest półgarda. No i praca Hasnego, wysuwanie się. Ponad połowa rundy za nami. Gdzieś tam powoli można myśleć również o trójkącie rękami. Ale zauważmy, Hasny cały czas gotowy do walki. On cały czas się kręci, cały czas uderza, cały czas próbuje wyjść. A Michał konsekwentnie. On wie, że prowadzi ten pojedynek. On wie, że on się śpieszyć nie musi. On nie musi tutaj walczyć o ten trójkąt rękami za wszelką cenę, ponieważ on tą walkę i tak wygrywa. Minuta 50 do końca. Tak, ja myślę, że on będzie konsekwentnie próbował wyjąć tą prawą nogę, przejść do pozycji bocznej. Nawet śmiem sądzić, że nie będzie szedł do dosiadu, ewentualnie za plecy. O, i tak jak widzimy, próba wpięcia za plecy. Tylko teraz czy Michał pójdzie? Tak, bardzo ładna kontrola. Wstał za Sylwestrem, nie pozwolił mu wstać. I dalej kontroluje to z góry. Idealnie Michał Sobiech wyłączył wszystkie atuty Sylwestra Hasnego. Teraz próba pójścia po kimurę ze strony Sylwestra. Wyłapał tam tą rękę, ale bardzo czujnie broni się Michał. Minuta do końca, cały czas za plecami Sobiech. Wpięta noga i teraz czy będzie próbował wpinać drugą, czy stąd będzie kontrolował. Rozciągnięcie, rozpłaszczenie i Hasny na plecach. Pozycja boczna. No i teraz tutaj widzimy Michał inicjuje łokcie. Bardzo aktywny jest z góry Michał Sobiech i wręcz dewastujący, bo non-stop to gdzieś tam łokieć, gdzieś tam uderzenie, gdzieś tam przejście pozycji. Bardzo ciasno widać samymi biodrami przy Sylwestrze w pozycji bocznej i mamy dosiad. Myślę, że tutaj już... O, teraz próba trójkąta rękami, ale nie, tutaj już gong ratuje, myślę, Sylwestra Hasnego. No i tak, bardzo ładny pojedynek ze strony Sylwestra i ze strony Michała. Naprawdę miło się to oglądało. Wielkie brawa dla Michała Sobiecha. Mimo tego rozcięcia na początku, to można powiedzieć, że całą resztę walki miał pod kontrolą. Mimo ciągłego oporu Sylwestra Hasnego potrafił wdrążyć tutaj swój plan, swoją strategię i kontynuować tą walkę pod swoje dyktando. No to Michał, kolejna walka w KSW. Mam nadzieję, że już tym razem nie będziemy musieli na Ciebie tak długo czekać. Oby nie. I przypominamy, jeżeli szukają Państwo dietetyka, to Michał Sobiech zaprasza. Tak jest. Myślę, że tutaj na pewno ogląda nas nie jedna osoba, która wykupiła to pay-per-view dla Michała. No i tak, tutaj widzimy. Gratulacje, przenieśmy się do oktagonu. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Michał Sobiech!
tutaj nic dziwnego, Arturze. No Michał Sobiech tutaj naprawdę pokazał się rewelacyjnie. Kontrolował ten pojedynek, wygrał każdą z 3 rund. I powtórzę to, co już mówiliśmy, czekamy na jego powrót, jak najszybszy powrót, bo to jest warte podkreślenia, jak najszybszy powrót do klatki KSW. Tak, ja myślę, że tutaj ta odsłona Michała była taką bezpieczną odsłoną po tej długiej przerwie, po powrocie. Nie chciał też ryzykować. Widzieliśmy, że w tej stójce nie wchodził na takie mocne wymiany. No i pamiętajmy, jego rywal ponad 5 razy bardziej, ponad 3 razy bardziej doświadczony. I cięższy Tak, to też było widać. z kategorii wyżej. Bardzo mądrze rozegrany pojedynek.